Алнаш ёросысь Байтерек муниципал кылдытэтын ожын бырем солдатъёслы сӥзем вить синпелетъёс сыло. Та дыре Ӟунья гуртын тупатон ужъёс мыно. Синпелетлэсь быдэсак фундаментсэ вошто, буяло, пилиськем интыоссэ тупато, котыраз плиткаос вӧлдо. До конца августа будут выполнены ремонтные работы по трём памятникам, которые находятся в деревне Байтеряково, в деревне Елкибаево и в деревне Барали. Куинь гуртын тупатон ужъёссы йылпумъямын ни, одӥгез Дятсаз гуртын сылӥсь синпелет. Котыраз сяськаос мерттозы на. Байтерек муниципал кылдытэтын синпелетъёс ог 30 ар талэсь азьло пуктэмын вал. Со дырысен рос-прос тупатон ужез ӧз адӟылэ. Алнаш ёросын та ар ӵоже оглом 28 синпелетъёсты, стелаосты, мемориал инъетъёсты тупатыны чакламын. Война кемалась быриз ни ке но, асьмеос туннэ нуналын быгатӥськомы бырем солдатъёсты тодамы вайыны памятникъёс доры мыныса. Ведь тросэзлэн соослэн ӧвӧл шайгуоссы, кытчы быгатысалзы чыжы-выжыоссы мыныны, соосты малпаны, тодазы вайыны. Оштолэзьысен кутскимы ужъёсмес, соос люкемын вал кык люкетлы, нырысетӥез 8-тӥ куартолэзёзь. Вераны кулэ, туэ оглом элькунамы Быдӟым ожлы сӥзем 385 синпелетъёсты выльдытыны чакламын. Ужъёслы 50 миллионлэсь трос уксё висъямын. Озьы ик юрттыны мылкыдзэс веразы депутатъёс, спонсоръёс, ужбергатӥсьёс. Та дыре 200-лэсь трос синпелетъёс быдэсак тупатэмын ни. Мукетъёссэ ар ӵоже йылпумъяны чакламын. Вероника Ваулина, «Иворъёс».